Memang grabe ka kailan. Welcome iti dito YouTube channel tayo. Iti consistent nga adal tayo. Iti books iti Bible. So, dito iti differential iti Colossians, dito YouTube. Tadadalong tayo iti books, kang iti verses. In a deeper nga panag-adal. So nga nagay followers tayo nga dajay Facebook. No kacho pa nga muna nagtipanakamuyo ti so ti Diyos. Subscribe ka lata dito YouTube channel. Invited kayo tapno ma-sharpen pay, maasa pay, kumununag pay, iti panakamu tayo, iti adal iti so ti Diyos. Gapus tayo iti nga dadalan, iti verse by verse nga kapapanan na iti so iti habong. Well, before we go iti adal tayo, I would like nga ituloy iti nga kararagan, iti kakailan tayo. Awala go kat nakita iti iti vloggers nga babang matlang sometimes no mabanugak so ti buyak nga kasla panak makipaspasyar dagiti apan napaspasyaran nakita ti sitwasyon iti Batangas, Bicol tatay iti madamang estado iti Cagayan diti madamang typhoon tayo grabe nagpigsa iti bagyo hante nga marik na din grabe dito Cagayan nagpigsa ti angin na. And ang ko no kasi matlang ti estado dagiti dadumang nga area iti ti Luzon but dagiti kakayan tayo jay niya apo Diyos iti mangtarabay kada kayo jay so kada tayo nga adat estado nga na naispal tayo iti dadagsan kan didigra nga kajay di batang tayo kati kararagan tayo dagiti kakapsat ti jay. Alright, Colossians chapter 1 verse 20 tayo dito adal nga rito and dahito iti may isang after nga impresintan na Apostol Pablo iti kinadiyos ni Apo Isus. Now, di verse 20 kunana, and having made peace. Kastoy. After nga impresintan na Apostol Pablo iti kinadiyos ni Jesucristo. Nga uray pa'y ni Diyos Ama kat naragsakan. Awan iti panag-imon kini Diyos Ama. Nga ni Jesucristo kat naitag-ay kas may nga Diyos nga parparehas na. Kung napay na Apostol Pablo, hanyo kalinga mo, nga dito nga Jesus, nga dito nga intag-ay, kan dinayaw, naragsakan ni Diyos Ama, nga ada kanya namin ti kina Diyos. Awan, ti panag-apal ka ni Diyos Ama, nga apay ngayon, nga duwa kami, dapat siyak lang. Nga makita tayo, uray ni Diyos Ama, kat naragsakan isuna. Dito nga Jesus, nga kat kung ay mamuka na kayo, kat isuna tinangitad, kuna na to isuna tinangaramid. And having made peace through the blood of His cross, isun natin nagtaunan iti kapya, kan panakaiurnos, iti tao, iti sangwanan iti Diyos. Ada tikat kung adalan ito. Dahito iti doktrina, iti reconciliation, iti panakaisalakan iti tao. Anya kat nga sawan, no, kung natin nga reconciliation, dahito iti sursuro, nga ipakpakita na iti estado iti tao, nga iti tao kat nagbaling nga kalaban iti Diyos. Nga iti pungtot iti Diyos, kat talaga nga matinag iti tao. No awan pa ni Kristo talaga nga diritso nga mapaso iti, kung tayo nga matinag iti ukom iti tao, iti mana. Nga naon pa iti asi iti Diyos. Amin nga tao kat mapanitimpyan no. Dito and having made peace through the blood of His cross. Sino ti pagapuan iti kapya? Nga iti tao kat maikapya ti sangwanan iti Diyos. It was ni Apo Diyos. Dito iti pangkitaan tayo nga awan iti involvement iti tao tapno magunod na iti talna kan kapya iti sangwanan iti Diyos. Awan ti pangkitaan nga aday ti mabalan ti tao tapno magunod na nga may spalisyo na iti pungtot iti Diyos. Kunada pinitin siya nga babautan da dilikod da parparigata iti bagim han ka nga mangmantap no masyan iti Diyos kanya mukat itod na ti kayat mo haan nga mabalin di ay reconciliation only comes kini Hapo Diyos. And that is by the blood baban iti dara di sakripisyo na di krus ti Kalbaryo. Hanga ni Maria ti pagapuan iti reconcile nga iso ti pagkararagam. Haan nga dagi jay santos ti pagkararagam nga iso ti mangitod iti reconciliation. Haan nga dagi natnatayan nga ama kanini na tayo ti magpagdawatan tayo. May salang ti mangitod iti urnos kada tayo kani Diyos Ama. Sino di ay? It was ni Jesucristo babaan jay trinabao na jay krus ti Kalbaryo. Dalawag ko ma di ay. Jay chimpo ni Martin Luther
parigatan dati bagida. Naisulo kanya da kastoy terami ninyo ag pinitin siya nga grabe parigatan dati bagbagida at maaksiptar kanu iti Dios mapunas iti unget iti Dios kanya da magulod nga ni Apo Dios kat pakawanan da isuda. Kunati sa ti Apo ni Martin Luther anya da iti nga raramidak. Agpaiso, there is only one way nga ti tao ket mayurnos, may kapya. Nga mapukaw iti gubat iti tao kan iti Dios. And that is by the blood ni Christ Jesus. There is only one who can reconcile us iti Dios. And di jay kat di plinano ni Dios Ama nga baban iti maysa nga perpekto nga daton. Nga so sino man tagtalak ijay ada iti panaka ikapya kini Diyos Ama. Kunana pa ijay. By Him to reconcile all things unto Himself. No kuna tayo daytoy dagiti nagtalak kanya na. No na duma hananga saritaan daytoy nga uray ta di impierno. Namti saritaan na ditoy in context ditoy kadagiti in mawat kini Kristo na itod iti panakay kapya. Dagitihan nga nagtalek kini Hesus Kristo di krus ti Kalbaryo. Awan ti panakay kapya kanyada no adadan to di impierno. Kunada di akto ni impierno nga agbabawi. Adamat dagiti pamilya ka may kararag kanyak. Namkunati nga mabalid di ay. Nalpasan di ay. Hanan nga mabalid. Itata. Kuna pa iti so ti Apo. Whether things in earth or things in heaven. Kasto iti kat masawan. Uray dagiti adati langit kana dati daga. Adalang ti maysa nga makayurnos. Tapno naurnos itile. Naurnos dagiti persona iti langit referring kini Apo Dios ken dagiti tao ti daga. And that is ni Kristo. Isuna lang ti makayurnos kat no sino ti agtalek. Di perpekto nga dato na. Kat adati biag nga agnanayon kanya na. Tidakal nga sa lunsod kadwa. Tinalak mo ka di isuna. Tinalak mo ka di isuna nga manubot kung mangisalakan mo. Gapus taging ganahan mo nga talkan tinarami na jay krus ti Kalbaryo. Awan ti puno nga kapya. Sino ti makaita di ti maysa nga perpekto nga kapya iti sangwanan ti Dios. Adalang ti maysa nga makaramid di ay. Isu ni Hesus Kristo nga Dios nga parparehas ni Dios Ama. Awanan na duma. Han nga ni Maria, han nga dagiti apostol kan dagiti church leaders nga naramin nga santos. Han nga dagiti anghel, han nga iti bukod mo. Uray pa'y amin nga nagngiririgat nga pinitin siya. Awan ti may tulong na di ay. Nga ti tao kat magunod na ti puno nga kapya. There will never be peace and reconciliation ti sangwanan ti Dios apart di naramin ni Kristo di krus ti Kalbaryo. And by faith and repentance panagtalak ti maysa nga tao magunod na ti perpekto nga reconciliation kan peace nga itited nga idano ni Diyos Ama iti tao. Sapay kuma anayom kan talgan iti perpekto nga inaramidan ni Jesu Kristo na Diyos. God bless you.